Halo teman-teman, lihat ini suamiku sama papa lagi ngapain nih? Mereka lagi sibuk ini bersihkan jalan yang di sini. Karena kemarin kan waktu kita bikin pondasi, bikin semennya itu kayak di tepi jalan begini teman-teman. Jadi itu kayak tanah-tanah, semen kotorannya dicuci bersih. Untung ada mesin ini ya teman-teman, jadi ini simple pakai yang ini. Ini sudah digali ya. Beberapa hari nanti akan bikin dinding teman-teman, dinding pagar. Ini jalan basah semua teman-teman. Sangat jarang ini ada truk yang membersihkan ini jalannya. Pas hari ini ada yang membersihkan, jadi sekalian suamiku dan papa juga bersihkan jalan yang di sini teman-teman. Jadi udah bersih seperti ini teman-teman. Ini sekarang sudah di persawahan di daerah rumah kami teman-teman ya. Ini mereka semuanya udah pada tanam gandum. Dan nanti aku mau pergi belanja teman-teman ya. Jadi teman-teman ikutin terus video aku. Aku mau beli sosis mala chang. Oke, yang ini aja. Ini kita belanjanya nggak banyak teman-teman karena makan aku hari ini simple tapi nanti enak pastinya. Sisi. Teman-teman, jadi malam ini aku mau masak nasi goreng ya. Ini nasi goreng khas China sini teman-teman. Jadi nasi goreng Chinese food.
Ini kita rebus satu aja yang ini. Udah cukup banget. Ini kita bumbuin garam dulu dan ini kasih kaldu. Ini aku kasih sedikit kecap. Kasih telur, teman-teman. Oke, teman-teman, ini udah matang ya. Wangi sekali. Ini kita langsung taruh di mangkok, teman-teman. Coba lah, tang-tang. Mama， 这个饭好香啊，跟饭店炒的味道差不多啊。这个辣挺好看。尝尝。对，我里面放了辣肠。妈妈刚刚嘴不对。我在院里就闻见香味了。嗯，是不是有一股那个饭店的味道？辣，陈老师辣着我。嗯。哇，这个饭太棒了，你炒的。对。以前养鸡的那个时候吃的，嗯，吃一口，那嘴里还有。呀，你怎么过了？嗯，这就好吃。哎，那个我看到是那什么叫炸酱布兰达，怎么的嘛？不该吃炸鸡了。嗯。嗯。嗯，安娜，安娜什么意思啊，姐姐？你说安娜。腾腾，咋跟安娜？你要说别人，要说 berkata bahasa Indonesia， 怎么怎么？对，朋友都说好吃。安娜，可真不会撒谎呀。刚才说安娜。tanpa ditanya， dia bilang enak sendiri， 怎么怎么？这里面放香菇了。对，放好多种，香菇、辣肠。吃吧，试试。好 ，Rose。Ini Sisi, karena itu lacangnya ada sedikit pedes, sedikit aja Sisi nggak bisa makan, teman-teman. Jadi dia makan nasi putih, kalau tentu bisa dia. Sisi, Sisi, nasi apa? Dia nasi apa? Oh, dia makan bai mi. Dia makan bai mi.
那不吃这个辣的。辣的。嗯。左手弄个葵，右手弄个烧腊。这叫什么？腊肠、香菇炒饭。算是，反正是中国的炒饭。你看，我上手可以吃饭，这是用筷子，右手用勺子。叫到中国很少看爸爸用勺子吃饭。爸爸今天可以吃西餐了呀。我管这个饭里面再放点臭豆，更好。是吧？我感觉是。嗯。哎。真的，对，下次回忆你多拿点臭豆啊，不带他们的门。我觉得沙狗的东西呢，你加些不带，哇，那声音嘛更蛮大。腾腾，腾腾好吃吧？拍视频我问腾腾，我说恩娜吗？他说恩娜。后来他自己说。腾腾，麻干。你找的什么网里呀？好吃吗，腾腾？麻干。麻。米露，米露。米露。米露，米露。米露，喝水。米露。开始啦！妈妈妈，赶紧说，别跟。小豌豆。对。哇。三恩呐。我说的对吗？对，三恩呐。恩呐是好吃，不好吃怎么说？不好吃叫滴答恩呐。滴答恩呐，那一样。不好吃，三个字儿，滴答哎那。哇，很标准的，对，中国风味。嗯。嗯。我也要多学习中国的美食。做得非常成功。嗯，不管是颜色还是味道，非常成功。对，谢谢。怎么跟他比什么一个？嗯，太好吃了！以后晚上少吃点，这样刚好好。嗯，你尝尝妈妈的饭，妈妈的饭不辣。你再问问腾腾，为了他的背面。腾腾好吃呗？好吃啊！那今年你要再刷三十粒阿斯顿，要得我多，我给你五个加了。嗯，我不给你太多，朋友们，就是只吃那些。Sebenarnya nasinya itu nggak terlalu asin, tapi dengan makan dengan dagingnya ini, rasa asinnya sangat pas. Hmm, ini, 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 ini,鸡怎么说？嗯，这个以前给你做过这种做法的，是啊，对，我早忘了。但是他说是在网上看的，我很惊讶，竟然看到了一样的做法，嗯，一模一样呢，跟你以前做过的。嗯、我那会儿这个最标准做法就是鸡蛋是单独炒的，就是蛋清单独炒。就是蛋清跟蛋黄都是分开单独炒的，炒完之后最后再撒进去。嗯，我不那样炒。也差不多，也差不多，但是这样太麻烦了。我感觉麻烦。对，这样看着好吃，吃着也好吃。嗯，你可能你说的那个比较好看一点是吧？对，那样好看。嗯，是我自己做，我也不会那样做的。我只是知道那样做，我自己也不会那样做的，太麻烦了。在网上他其实也有这样说，但是如果不想麻烦就直接炒。嗯。这个鸡蛋是怎么炒这么碎的？直接倒，直接搅了，不吃了，我到跟娘洗洗。teman-teman ini kami sudah selesai makan ya udah habis semua tadi ini aku kasih sisi makan ini sisi dia nggak makan teman-teman jadi ini sisain nanti besok pagi kasih tentang aja tentang mau makan teman-teman kalau ini dagingnya sisa sedikit dan tadi papa goreng sedikit ini telur nggak kemakan juga maksudnya nggak habis ya. Hari ini nasi goreng yang aku masak ini khas Hena. Semuanya suka teman-teman. Apalagi adik parku ya, dia juga sangat suka. Jadi aku sekarang mau lanjut berberes teman-teman ya. Mission. Oh.